សួស្តីនិងសូមស្វាគមន៍មកកាន់វគ្គបន្តទៀតនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺយើងនឹងធ្វើបំពង់ទីបហើយនឹងបន្ទះក្តារខាងក្រោយសម្រាប់វីដេអូមុនគឺយើងបានធ្វើពងមាន់ហើយនឹងធ្វើបាស្កេតរួចរាល់ហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺយើងធ្វើបន្តទៀតគឺយើងធ្វើបំពង់ទីបខាងលើហើយនឹងធ្វើដុំកណាត់ឈើខាងក្រោយតោះចាប់បានបងប្អូនគ្នានៅកន្លែងនេះដើម្បីធ្វើបំពង់ទីបគឺយើងចូលទៅខ្ជូបចុចខ្ជូបបញ្ជាក់មកហើយយើងយក cylinder select cylinder ហើយទាញ cylinder ឡើងមកខាងលើឡើងមកខាងលើបន្តិចមកសម្រាប់ឲ្យវាងាយស្រួលមើលហើយប្រិចវាបន្តិចហើយប្រិចវាឲ្យធំប៉ុណ្ណឹងទេអូខេធំជាងនឹងតិចបានណាញ៉ាំមើលស្អាតនៅចុចមើលពីលើមកគឺវាចំហើយអូខេមកពីគៀនមកពីខាងមើលពីមុខមើលពីក្រោយយើងមើលទៅសមសួនអូខេហ្នឹងតែចង់ឲ្យវាវាវិញប៉ុណ្ណេះទេឬក៏វិញជាងនឹងតិចទៀតក៏បានណាអូខេប៉ុណ្ណឹងចាតែដូចធំពេកធំធំទៅអូខេឥឡូវពង្រួមវាឲ្យរៀងតូចតិចប្រហែលនេះមក All right ឥឡូវយកប៉ុណ្ណឹងចាបន្ទាប់ពីប៉ុណ្ណឹងហើយគឺយើង select លើវាយើងយកពាក្យថា caps ហើយយើង unselect cap គឺយើងដោះអាមួកវាខាងលើណាអាមួកវាលើអាមួកក្រោមគឺដោះទាំងពីរតមកទៀតយើងយក editable យើងដាក់ editable ក៏បានហើយយើង select ទាំងអស់ហ្នឹងមកខ្ញុំយកអានេះទេខ្ញុំយក rectangle select គឺ select ទាំងអស់ right click លើវាយកពាក្យថា extrude ហើយបរិយាធម្មប៉ុណ្ណេះអូខេឃើញទេឃើញវាបានពងណាអន្តមកទៀតដល់ select ចេញខ្ញុំ right click លើវាខ្ញុំយកពាក្យថា loop and path cut អូខេ loop and path cut ខ្ញុំ cut បបណ្ណេះបន្តមកទៀតខ្ញុំយកទៅ select ហើយយកពាក្យថា loop selection ជាង loop selection ខ្ញុំ select អាខាងក្រោមទាំងអស់ខ្ញុំ right click លើវាខ្ញុំយកពាក្យថា extrude extrude នឹងគឺដើម្បីបរិចវាចេញណាខ្ញុំបរិចវាប៉ុណ្ណេះឃើញទេបងប្អូនណាអ្នកទាំងគ្នាខ្ញុំមើលអូខេឥឡូវស្អាតហើយហើយបើយើងចង់ឲ្យធ្វើស្អាតជាងនឹងទៀតយើងធ្វើទៅប៉ុណ្ណេះខ្ញុំធ្វើប៉ុណ្ណឹងអូខេឥឡូវទាំងពងទីបទាំងអីទាំងអីយើងមានអស់ហើយឥឡូវនេះយើងធ្វើធ្វើអីគេធ្វើប្រទេសក្តារប្រទេសឈើនៅខាងក្រោយអូខេអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើប្រទេសឈើគឺយើងយកខ្ជូបហ្នឹងតែម្ដងហើយខ្ជូបហ្នឹងគឺយើង scale វាអូ wait ខ្ជូបយកប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ជូបហ្នឹងខ្ញុំយក editable select editable គឺយើង edit បានហើយយើងទាញវា wait ខ្លោះ select នេះសិនណាហើយវាយកទាំងអស់ហើយទាញចេះអូខេឥឡូវខ្ញុំទាញយកប៉ុណ្ណឹងឃើញអ្នកនេះហើយខ្ញុំទាញវាឡើងមកលើបន្តិចមកពេត undo sin ទាញនេះឡើងមកលើមកតើវាសមសួនបន្តិចចុច shift ឲ្យ move មកមើលវារៀងខ្ពស់ពេកយើងទាញវាមកខាងក្រោមបន្តិចមកហើយប្រយុទ្ធវាមកខាងក្រោមឲ្យស្មើនេះមកអូខេប៉ុណ្ណឹងបានបន្តមកទៀតខ្ញុំ select លើ8ខ្ញុំដូរ square នេះខ្ញុំ double click លើវាខ្ញុំដូរពាក្យទៅជាពាក្យថា egg ដើម្បីឲ្យចំនួនស្រួលចំណាំអានេះខ្ញុំដូរពាក្យថា basket and this one tube okay and this one ba ជាតា save ទៅដូរឈ្មោះចឹងទៅអីហើយយើងឃើញថាវាត្រួតស៊ីគ្នាអញ្ចឹងយើងឲ្យអា
นี่อะบาอะทูปนี้ให้นังบาสเกตบาสเกตยังสิขอตั้งปีนั้นคือขึ้นมาบ่งติจังยังสไลด์ตั้งปีนั้นได้จุดเลอทูปให้จุดซีฟจ็อบจุดเลอบาสเกตให้เตียยเว็บมาบุกเฮ้ยเตียยเว็บมาบุกปนังปนาอันนี้ชั้นได้ทอมไปเนี่ยทูปยังทอมไปยังปรุงเบียโต้ติมาปนังเตะกับบ้านนะโอเคอยู่ปนังโอเคให้ปลุกไปชมมาคอมติกแล้วก็ตีมีลางตะเลินติกับบ้านนะปนังมาปนังโอเคให้ปงนี่ตีมีลางมาเลยมั้ยตีมีลางมาเลยให้จุ่มนี่เอาไปอาทุบนี้เอาเวลามาเลยปนมาแล้วก็ยังสลิดเวทติงวีเจโอเคอยู่ปนังโอเคปนังฉันเอาอาทุบนักบัดเลยอะไรฉันอยู่ปนังอาปงนี้ยังตีวีมาเลยติดมาโอเคปนังเด้อปงปนังมาให้อันนี้วิสบาสเกตเว็บปนังแบนโอเคแล้วชมโอเคให้ I like it แล้วนี่ยังดัดมิตรีเอลวีโอเคตอนดัดมิตรีเอลเลยแล้วนี่ยังเธอบอลสันยังเธอบอลไอวิทเลโดยวิดโอเนียเธอวีเธอไม่ไอบอลนั่งเตะใจมาตอนนี้ไม่บอลนั่งเตะใจมาเนี่ยบอลเตะใจมาจังนะจังอาระเบียบเธอบอลนั่งยังเธอยังไม่แล้วนี่ยังประกาศ square spear มัน square อะไร spear มือติดยังจะเลือกชุดจอบให้อยู่ spear จังนะ spear นี่ยังอยู่ segment via หกสับระดับเอาไปเรียงมูลดีนะหกสับเรียงมูลปัจจัยต่อไลค์กลาย radius บ่าวเวียคือยังอยู่ตรมแต่ดับพรำได้โอเคให้ยัง enter ให้ยังดอกอันสิ่งนี้ชาวมวยอันด้วยอันสิ่งนี้ชาวมวยติดเฮ้ยอันสิ่งนับบาสเกตในมวยติดจังเวียปะปันนังโอเคบอลลงปันนังสไลด์เล็กบอลมาจำตีอย่างสิ่งที่เฮ้ยยังเธอไม่เอาเวียจิงบอลจานดับใบเวียบานจิงบอลจานคือยังโจลต์ต่อ motion track อเมนเดมานี่เวทคิมเพลย์ตานาจ์ตือ no render no this one ยังโจตละsimulate กลาย simulate นี่ยังโจมากันครับเคยเปียparticles ยังโยเปียทาย emitter โอเค emitter ตามมาติดยัง select emitter ยังเตียง square นั่งโจชี children ระบบ emitterให้ยัง select emitter ยังโยเปียยังจอยเลเปียท่า show objects โอเคฉันเราไปได้ยัง play ยังมาไปดามยัง play เคยไปทะเลเคยบ้านเราไปทะเลเคยไปจราบ้านเราไปทะเลตะแคงนักลองแหละคันนี้ยังประวัติเวียบ้านยังประวัติเวียเอาอันนี้กลับมาจอมากราบวิ่งยังโย rotateโอเคประวัติสันรถเทศประวัลโย90ดกรี90ดกรีแบบปนในบ้านให้โย moving select the emitter right ให้ยังตีนลังมาเลยยังโย cursor นี่มาดักและ timeline ข้างด้านให้ยังจุด play แค่นั้นโอเคยังจุด playAlright แล้วยังโย Sray Emitter นี่เอาวิโจลนักขนมชุบในธรรมดาชุบน้องสีหลังเนี่ยชั้นโยอันนี้จ้ะโย Top ดำใบสรุปสเร่ Top สเร่มาปะปันนังIt's good ปะปันนังแบนไหนโอเคให้ชั้นมาในวิ่งช
nhóm tìm làm một lời tiền tìm việc làm một lời tiền mà hay dưỡng play with it play with it there okay cái này dưỡng nó cầm nọt tiền rồi biếp cầm nọt vía cầm nọt speed nè cầm nọt speed vía nè cầm nọt seat vía nè a lifetime nhưng trong ai bảo nâng vi rùa bàn bảo mạng dạ bê bảo mạng speed là bươn vi bảo mạng hay ai bê nai vi chạp đám nâng bê nai vi trực chọp chẳng dân sẽ để tạm nâng ok lấy dân play mà tìm mơ đà thu mê mơ sân mơ nâng bàn ấy ok okay, hang lại xin em bạch sẽ về dự bản năng đó. Alright, ở đây dân chấp đam bật tỏ tiết. Này tạo khí bạch ngó xua đó. Bạch ngó xua. Bạch lại bán xoay, bạch lại bán tế. Cứ ở đây, ở trên xoay đây. Tỏ, dân chấp đam bật tỏ tiết. Ở đây dân đã material tập đầu. Nhưng đã bỏ. Ở đây bỏ một cái dân miền ấy. Nhưng đã bỏ nè bỏ bàn ấy double click lên đi rồi cho create hay new rồi cứ dùng double click vị trí màu luôn này máu chứ nhầm đầu biển ấy nhầm đã biển bạc bá chứ còn lại bàn ấy dùng cho mở lực lỡ dùng double click lưu viên mà double click hay kênh color này client texture dùng browse lại này mà hay dùng cho tôi không ngạc lại phụ đồ project bởi chứng hay dân select lớp biệt thật wood texture hay open ok hay dân vô cho tờ reflection nó không ngạc lại dân biệt thật reflection anh ấy reflectance dân vô reflection đi cả xí hay dân đỏ brightness bảo viết từ trầm xam sắp bản này bản này thả ở viết trang play chứng á nè hay viết trang rồi lộn sát bản năng bản hay hay dân tiền viết vô mà đã lỡ chụp bằng tay ok nhé ok chẳng dừng chọc lờ nè material này đã dừng vô đã lỡ ní dừng chọc lờ viên máu dừng vô mơ cái lãnh property năng cao nóng cái lãnh projection này cứ dừng bắt đầu viết tờ chìa cubic cubic thay thoát đó bắt đó viết cát thay mà ní cát thay mà ní tay hay ní dừng trầm hạ sập mà ok khi em vô thông đi xa át chiêng là khi em vô bì rồi anh lấy nâng vì ảm biên ấy xâm khăn đấy vì ảm sẵn là nạ tỏ khăn giả rễ nạ nạ tỏ khăn giả rễ vô bản ná vô bản năng tử vì ảm sẵn là mặt chiếc sẵn bảo dương ta mà với đi dương sẵn lành anh ấy ọp sật vào vía bản năng chó khi em vô bản năng ok hay bắt tỏ mà tiết xem đã port cho basket này double click hay vài biệt thả basket basket này xem vô port của home chẳng hình vô color cho color hay dừng select port của home này hay dừng vô anh em rồi phía rồi brightness bảo viết ok dừng vô reflection cái reflection reflectance này dừng cho tôi add reflection legacy hay dừng vô brightness bảo viết 30 click nha bản năng scott bật tới hãy chạp tiền vía vô mặt đá lỡ basket này tại bắt đầu ok anh đọc này cười nhé ok hãy chạp tiền vía vô mặt đá lỡ xì lăng đây chẳng xì lăng nó có miền bòn năng đây ok toán năng này bắt đầu mà tiết chạm vô anh năng đọt đáy chạm vô anh năng đọt đáy chạm vô mặt đá lỡ square này được kìa chẳng ở square nâng đã vì trên máu có việc trên bộ anh đích chăm increase frame viết từ mập bộ nè từ buồn rồi hiểu được từ buồn rồi ok trên này tỏ kênh chăm mở play tới vì trên máu kênh trên bộ nâng máu anh nói sao ta dân vô speed bảo viên á dân mơ lại emitter và dân vô speed viên tích bệnh speed viên dịch bệnh dân dân ai bật lươn speed viên bàn
bản thân à, crop bán ở đây tôi bị chắc nhầm trong bán crop bán ở thông tích cho mình kri viết từ xam sật. Good, thấy nhé. Tân năng. Ok. À lâu nó bây giờ dừng play hay dừng khởi thả bán nó bị thử basket nên tâm năng vì ạch chọm năng basket để bị thử. À lâu chúng sẽ rơi speed viết sân. Chúng đã speed viết bay rồi, ở viết lươn như năng tính. Ok, mình làm tiếp. Ok. Chúng đã bấm mùi rồi speed mà. Ở viết riêng lươn như năng tính tiếp. Ok, bấm mùi rồi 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 bấy chỗ bàm rồi bình. Bàm rồi bà chữ ok. Ok, bà năng bán. Bà năng bán hay, nè, nè tớ ạ, nè toán đấy bà năng. À, bà ạ toán cơ trời ạ toán đấy. Ok, à lâu dừng sẽ chấm bật emitter này xin. Dừng animate bìa. Dừng animate bìa. Animate bìa mấy cứ chấm tư 60 frame. 60 frame này cứ dừng thua ở nhà bốn này bị họ láng. Hay bị họ láng hay cho màu bình. Chẳng nhầm select X. Chấm tư frame thì size up hay xem choice cái này record active objects chế record em mà dương mà mơ cái này nó dương khơi vì miền choice đào mùi này cái này chứ cái này choice đào nó cứ dương cái này để dương sẽ frame thì dương mấy vì miền animation dương tờ hạ sấp anh ấy đọc frame xem tờ mà pay frame hay xem select vì đã đài hay xem màu đọc frame vĩnh xem tìm vì là cần lỡ hãy xem record lỡ dùng play alright ok cái này dùng ai play around cho mùi nâng animation việc bàn như cho tờ window như việc thả timeline này mà cái này cứ dùng ai play around nè cái này loop nè cái này dùng ai tiên viên chè tìm biến chế các bạn này. Tàn anh đang việc sai lần này tao ở khnết tao chế prà việc đó. Ok, lấy cái play mà vì giang mày vĩnh. Khi em bị lang lướn hay bị chọc lướn. Right, chứng mà bị giang sai này anh. Chứ bị giang sai này ao dứt. Jeff, cứ việc tao dứt mau dứt ta, mày lạc nè. Làm tiếp. Right, bên năng, ok. À lâu rồi trong thời gian mấy cái bạn đấy sao thì dễ. Bây giờ mà tiếp khi em từ đọc frame, à đọc frame này cứ dừng record bìa, hay khi em từ mà pay frame, bật sub cao. Hình chăng frame thì cao sub này, khi em ao bìa. Màu cái này chấm sẽ này thì sẽ nói về chấm cái này thì mới chấm cái đá làm đó. Ok, it's good. Phần bản năng hãy ở về chấm màu cho bà bức năng basket chẳng nhầm mơ này thì sẽ nhưng mà mơ bị kháng sẽ đảm bảo vì nhưng mà thì vì ok bản năng is good. Hãy xem record, xem mở đọc frame vĩnh, xem tìm việc làm một lần tịt, thấy nhé? Hãy xem record, chương này đọc này play. Ok, cái này đọc frame này chọn là việc làm lần tịt đó. Ta. Nên là cái này xem chọn là việc lần tịt. Chẳng là việc mà tàu lươn mà lươn. Ok. Bán. Play mà tiết. Wait. Hắn ấy việc tàu. Ở đó. Cái này lục nó thơ chứ vậy.
chẳng chứ. Ok. Vì chênh mà vì chẳng. Đồ mà đọc à mà đọc. Vô default vào việc. Bật năng. Ok, vô chẳng chứ. Alright. Chẳng dừng. Dạ, vì lột vào bật năng. Nếu bây giờ vì lột hỏi. Dừng ao y. À chụp. Thế cho màu. Thấy. Báo cả việc thật cho bụi khi nên bật tỏa này. Lấy dừng play một tiền. Bật năng. Ok. Hãy lắc xem từ bên này chắc. Hãy dân tài liệu chụp cho màu. Xem từ has cái sắp ram frame. Hãy xem select là emitter. Hãy nâng chụp cho mùi kia. Xem tìm nhận 3 này mà không chắc. Mọi việc cho mùi kia. Ok, chụp cho mùi kia. Bắt đầu mà tiết. Xem select animate. Xem từ dot ppm. Từ mà rồi. Đáp rám. Hãy chấm tìm viên mặt khẳng cổ. Vậy đây. Mình tích tiện. Bạn này bạn. Alright, bạn đang chắc, bạn đang bạn ấy. Bên đằng bán cứ dân chơi anim cập nọt frame mình mới tìm nha. Ok, ok nhé. Ok. Nếu bây giờ này sẽ cho mà hỏi cứ dân ai bán vì chấp đàm ai bán là chấp đàm vì mà rồi đọc RAM tăng màu tay. Chẳng như select là emitter. Nhưng vô biệt thật start. Mà rồi đọc RAM. Wait, main point ấy. Hãy ở việc chọc tới với nơi nè. Ở việc chọc nơi. Hãy đọc RAM. Chọc mà rồi học. Đã mà rồi chết mà rồi. Ok, mà rồi chết. Hãy vô speed view bình năng. Hãy lại tham bảo vi. Nhưng vô 600 các bạn này. Ok, ta chạm mở đọc này. Nhân tới bị cản lang vĩnh. Ta 1 2. Ok. 1 2. Chỗ nó bằng. Ôi, chứ làm đó này sân nè. Mày đã bị khơi. Bạn tiết mũi bí lẹ mà hai khí nhé. Anh lẹ ba lấy cái tịch mẹ. Tịch bế rồi mà rối về ọ mỏng. Chẳng ba lấy ở vị thật lẹ chiêng bầy rối. Đã bầy rối chật mà thế. Bạn tiết ở vị đá. Ok. Bạn nắng bay rồi chết được chọn P. Trong bay rồi bạn. Bay rồi is good. Chứ ai việc ấn á. Ôi dà. À ba lần việc chụp thật là nâu. Nâu chân lo. P và bạn nắng tập bay rồi. Ok. Now. It's done. Bạn hãy. Xin cảm ơn đã ở thưa bạn và thưa bạn tới PM xa mở video năng xa lang vĩnh mà đã hẹn lần tiệt. Lâu dân đã floor vía, chăm chơi được floor, hay chăm chơi ai floor nó cho mặt ground bật bật năng chứ. Ok, lại bàn này, sẽ về mặt không bị tiệt, bật bật năng floor bật năng bàn này. Ok. Hãy dừng đặt
បន្តពីដាក់ floor ហើយយើងដាក់ sky វាមកដាក់នេះបានដាក់ background វាខាងក្រោយតែមកទៀតដាក់ sky វាដាក់ sky okay ឥឡូវចូលទៅកំណត់ floor floor នេះយើងយក material វាយើងដាក់ floor ហើយកំណត់ពណ៌វាបន្តិចមកយក color មកយក reflection នេះ color យក85បានណាហើយទាញ material របស់វាដាក់លើ floor background and floor that's it hey sky របស់វា sky របស់វាអានេះខ្ញុំដាក់ sky ចូល material double click ទៅវាចេញមកជា material មក sky double click លើ sky ដោះ reflection ដោះ color particular aluminum អញ្ចឹងយើងក្លាយ aluminum នេះយើងចូល the texture យើងយកពាក្យនេះ studio 3d ណានៃហ្នឹងអានឹង sky អូខេហើយយើងកំណត់មើល brightness របស់វាយើងយកដល់200បើប៉ុណ្ណឹងហើយទាញយកមកដាក់លើ sky អូខេយើងមកទាញដាក់លើ sky អូខេហើយយើង right click លើ sky នេះមកយើងយកកន្លែង cinema body text for the tag យើងយកពាក្យ composition ហើយកន្លែង composition នេះគឺយើង take លើ composition background and scene by camera យើងដោះចេញអូខេតាមមកទៀតយើងយក floor យើងយកដូចគ្នាមក composition អូខេ composition ហើយយើង take ឲ្យពីនេះប៉ណ្ណឹងបានតាមមកទៀតយើងដាក់ពណ៌ដាក់ភ្លើងវាណាចឹងដើម្បីដាក់ភ្លើងវាគឺយើងចូលទៅ browse កន្លែង browse នេះហើយកន្លែង preset ហើយនឹង key free សម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងគ្នាអត់មានអានឹងទេឥឡូវខ្ញុំប្រាប់ពីរបៀបដាក់អានឹងតិចចាស់អូខេចឹងរបៀបដាក់វាគឺអ្នកទាំងអស់គ្នា download អា folder project ដែលខ្ញុំដាក់នៅខាងក្រោមហ្នឹងណា download វាទៅខ្ញុំឲ្យ like it infinite free នេះអ្នកទាំងអស់គ្នា copy ហ្នឹង copy វាទៅហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលមក local dist c ចូល try c នេះមកហើយចូល program ហើយចូលពី maxen យកនេះបញ្ជាក់អត់តាន់ម្ដងទៀតណានេះ maxen cinema library ហើយយើងឃើញពី browse ហើយយើងដាក់ក្នុងហ្នឹងមកខ្ញុំមានដាក់រួចហើយឃើញទេចឹងធ្វើតាមនឹងមកខ្ញុំបិទចេញខ្ញុំមកនេះដដែលខ្ញុំបិទនេះចោលហើយខ្ញុំយក ring light ខ្ញុំ double click លើ ring light ឃើញវាចេញមកអូខេខ្ញុំទៅ object វិញហើយខ្ញុំទិញ ring light ឡើងមកលើបន្តិចមកគៀនឯបន្តិចមក right ប៉ុណ្ណឹងហើយកន្លែង ring light នេះខ្ញុំចូលមក ring light control ខ្ញុំដកពន្លឺវាបន្តិចខ្ញុំដកទៅប៉ុណ្្នឹងទេអ្នកខ្លះគេដកដល់50ខ្ញុំដកទៅប៉ុណ្្នឹងខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យវាហ្នឹងវាអត់សូវភ្លឺពេកអញ្ចឹងប៉ុណ្្នឹងអូខេសម្រាប់ខ្ញុំហ៎ All right so far so good តោះឥឡូវយើង preview វាមើលសិនតើវាចេញយ៉ាងម៉េចវិញយើងចូលទៅកន្លែង edit render setting ហើយយើង add effect វាយើង add global illumination ហើយយើង add ambient occlusion ណាអញ្ចឹង ambient occlusion occlusion នេះយើងយកអានេះអាស្រ័យទៅតាម computer អ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាយក64ក៏បានដែរប៉ុន្តែវាអត់សូវច្បាស់អញ្ចឹងណាវាមាន noise ច្រើនយើងយក100អញ្ចឹងទៅហើយ accuracy ហ្នឹងយើងយក90អញ្ចឹងទៅឬក៏100អញ្ចឹងទៅឬក៏200អញ្ចឹងទៅវាអាស្រ័យទៅលើ computer អ្នកទាំងអស់គ្នាទេហើយអានេះយើងយក high ជាទូទៅខ្ញុំយក medium ទេពីព្រោះវារត់រួចដែរព្រោះ render វាត្រូវចំណាយពេលច្រើនហើយមកកន្លែងនេះ format ខ្ញុំយក png where is it this one png okay ហើយមានកែប្រែតិចទេកន្លែងនេះយកប៉ុណ្ណឹងចាស់យកតម្រងប៉ុណ្ណឹងចាស់ឬក៏យើងអាចដូរបានកន្លែង preset នេះយើងយក theme
preset screen dương ai vô lên năng tích các bạn này vô bên này các bạn này hay nhé dương vô bên nắng rồi có dương vô bên này vi a sải vi a sải ta bây giờ đó nè chẳng bạn là khi vô bên nắng mà bên nào screen mà biết bây giờ vô riêng tối vì riêng tối đã bây giờ vô thông mà cái này riêng thông đã mới tạo nên sao làm tiền đấy ok bên nắng là về này wow that's big ok chẳng hiểu vô vô sao đây HD vô bên nắng mà HD vô bên nắng hay frame bao viết from frame bao bên nắng to frame bao bên nắng còn là chia tiêu hỏi alright hay dừng preview về mà là về preview hay phía sau chúng ta mấy anh ấy về sai từ lời computer này tỏ cái này thế nè bảo computer này tỏ cái này lớn cứ bị lớn và computer dừng dứt cứ bị dứt đại thì computer bảo chống cầu vì mình lớn này bao màn đấy chơi như chăm bữa đó cái này là vì công tài hiện vì công tài render hay render nhưng render chỉ rupee hiệp thì tiếp theo là prep rupee render animation năng tập về những render tới anh ấy sẽ tự rupee hiệp bằng ở thế hay những combine rupee hiệp năng chôn là không Adobe Premiere Adobe Premiere cứ những tiền về chỉ image sequence ok chạm tiếp tới anh đã bị OP mà nó tì ấy anh đang đợi xa tại trong cái vụ anh đang bị thùng chọn ai đăng chọn ai chọn ai bị chụp bài nhé preview này chọn ai bị chụp bài mà nó tì trước như mưa nó tì càng cầm đấy trước mà frame nhé mà frame nó như trái pe và phần nặng trước mà nãy tao ở cái này thôi mình frame chia ra rồi đó rồi pon frame mà nó trái pe mà bị bệnh ngày gì nữa bà công tơ chào là hốt đó hay bia render là hốt đang tại bà công tơ nè tao hình như thống vì lươn đi ok hay nhé alright lấy dân bà này hay nhé hình bia đậu nắng bên tai à ấy nấy vì ở trên bờ sò vì từ trên bờ mà là dùng fix vía ok dùng fix x nè cái này x nè ok color ok khi mà đang fix à x nè cái bên này khi mà chọn select video đang bật lên chưa sân cơm thang này tầng ọc này ai phở bán hay bà mặt toàn phở bán tế xôm mở video đang xa dự thầm ấy xâm rạp này đây mặt toàn bán chọc subscribe xôm chọc subscribe hay chọc lơ cần đăng phóng cảm ơn khó khăn video để xem upload thầm ấy ọc con chả rán xem xôm xa phần năng chúc nên video và tập tiết